Siemanko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Mario Forever, natomiast tym razem kompletnie zmieniamy grę, przyjrzyjmy się zupełnie nowej produkcji, jeśli chodzi o społeczność Mario Forever. Otóż powstał Fine Game, a właściwie pierwszy świat o nazwie Mario Forever Better World. Jest to seria stworzona przez zdecydowanie jednego z najbardziej aktywnych widzów na moim kanale, czyli Mr. Mickey, którego serdecznie pozdrawiam i jednocześnie w opisie do tego filmu wklejam linka do kanału Mr. Mickiego, żebyście wy mogli również zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy samego autora. A więc dzisiaj sobie zagramy w pierwszy świat, ponieważ tylko ten pierwszy świat jest dostępny. Trzeba powiedzieć, że ten hub, czy Save Game Room, jakby tego nie nazwać, też troszkę inaczej wygląda. Nie jest to oczywiście jakaś drastyczna różnica, ale jakby nie ma tego podniesienia, które jest na samym początku. I wchodzimy. Jaki jest świat pierwszy, moi drodzy? Świat pierwszy zawiera w sumie 4 etapy, które są klasyczne w porównaniu z Super Mario Bros. Czyli mamy poziom grasslandowy, potem podziemia, potem takie wysepki i na końcu zamek. Więc klasyka rock'n'rolla, ale Mr. Mickey postarał się, żeby było kilka unikalnych rzeczy. Natomiast jeśli chodzi o samą trudność tego świata, nie jest ona trudna i absolutnie nie spodziewam się, że już pierwszy świat będzie masochizmem przy Kaizo, bo raczej nie. Uważam, że w tym świecie jest kilka Kaizo momentów, natomiast nie jest to absolutnie jakiś świat wybitnie trudny. No, takie światy na pewno będą później. Jeżeli to ma być cała seria Better World, no to spodziewam się, że Mr. Mickey zaprojektuje te trudniejsze światy, ale w znacznie późniejszej fazie gry. Ale widzicie, już w pierwszym etapie na przykład mamy takich przeciwników jak Firebro, jak strzelające piranie, więc wcale nie będzie takie oczywiste. Jeśli miałem do czegoś porównać ten poziom, no to może do minus 4.1 Krista? Chociaż bardziej mi to się kojarzy raczej ze względu na muzykę. Chociaż background sobie też wygląda podobnie. Co on robi, ten Firebro? Potrafią skakać czy nie? No to by mi się bardzo przydało. No nie chcę. Uparł się. No teraz to se możesz. Teraz to se możesz podskoczyć. Trampolina? Aha, dobra. Też to nie jest jakieś trudne. Dobra. To mogę spokojnie sobie zastrzelić. Ta platforma się jakby coś nie zawali, chociaż moje pierwsze wrażenie, jak grałem w to, było takie, że właśnie ta platforma się zawali, ale jednak nie. No na chillku można sobie przejść ten etap. Drugi poziom będzie troszkę trudniejszy i wydaje mi się ogólnie, że wzrost poziomu trudności w tym świecie jest dobrze zrobiony. Czyli pierwszy poziom jest najłatwiejszy, ale z każdym następnym etapem jest coraz trudniej. Przynajmniej ja takie mam wrażenie. W sumie możecie wy również zagrać i podzielić się ze swoimi spostrzeżeniami. I to jest najważniejszy gimmick tego poziomu. No checkpoint level. W tym poziomie nie ma checkpointa, w przeciwieństwie do poprzedniego etapu. Ale rzeczą chyba, którą najbardziej lubię w tym świecie, to jest muzyka w tym poziomie. Remix od Sylwy Gunnera, muzyki undergroundowej z Mario All Stars. Pięknie to brzmi. Tu jest dobrze umiejscowiony one-up i udało się nawet go wziąć. Patrzcie, jest checkpoint, ale nie jesteśmy w stanie go aktywować. Świetna nutka. Dobra. A, coś takiego. No w sumie można było to zraszować. No tu będzie taki moment, gdzie będzie trzeba wiedzieć bardzo dobrze, co trzeba zrobić. A tu z kolei mamy taki moment z twompami. Moim zdaniem tego jest za dużo. W sensie... Ile razy to Mario musi powtórzyć? 5 czy 6 razy? Bym skrócił ten moment, ale dobra. O, i tutaj mam wskazówkę, że musimy skoczyć od razu z tej platformy, ponieważ ta platforma się zawala. Dobrze, że autor dał taką sugestię. Bardzo dobrze. No i tutaj też mam wskazówkę, że do tej rury trzeba wejść. Po co jest ta trampolina? Szczerze mówiąc nie wiem. Spodziewałem się, że tutaj będzie ukryty one-up, ale nie widzę żadnego zielonego grzybka. Może chodziło po prostu o to,
żeby łatwo zdobyć 10 000 punktów, ale z reguły w Mario Forever nie daje się takiej trampoliny. No jestem zdziwiony tym po prostu. Ale może autor po prostu sprostuje mnie. No i poziom trzeci. Mamy muzykę z Megamana, natomiast ten utwór zawsze mi się kojarzył z zespołem muzycznym Van Halen. Jest taki utwór Jump i on bardzo podobnie brzmi w mojej opinii. Dobra, tak wystarczy. I tutaj mamy wskazówkę, że to wszystko będzie się zawalać. To jest po części Kaizo moment moim zdaniem. O! I tutaj trzeba się zmieścić. Trudny moment w mojej opinii. Może nawet za trudny, ale do zrobienia jak najbardziej. A tu z kolei mamy ciekawą rzecz, ale troszkę dla mnie niezrozumiałą. Mamy power-upa. Jeżeli jesteśmy małym Mario, to wyleci grzybek i spokojnie zdobędziemy wzmocnienie, ale jeżeli jesteśmy co najmniej duży Mario, to tutaj jest Fire Flower, którego nie jesteśmy w stanie wziąć bez oberwania. I Mr. Mickey'emu chodziło tutaj o to, że Mario może zdobyć power-upa tylko kiedy jest mały. Ale z drugiej strony wystarczyło po prostu grzybka dać. I wtedy, jak jest grzybek dany i Mario bierze tego grzybka, jak jest duży, to nic się nie dzieje. Nie wiem, czemu tak przekombinował. Ale dobra. Ale jest jedna rzecz, która mnie zastanawia w tym poziomie. Zaraz wam o tym opowiem. Czy był checkpoint w tym etapie? Otóż nie było checkpointa. To dlaczego w drugim poziomie była tabliczka no checkpoint level? To czemu tutaj tego nie ma? Dziwne. No chyba, że Mr. Mickey chce przyzwyczaić gracza do tego, że tu checkpointów nie ma. Nie. Jesteśmy w zamku. Co ciekawe, mamy tak zwany Nightcore muzyki z Super Mario Yoshi's Island. To się chyba nazywa Super Mario World 2 Yoshi's Island, nie pamiętam. Ale wiecie, którą grę mam na myśli. I mamy Nightcore'a. Szczerze to dobrze brzmi. Natomiast zastanawia mnie to tło, które jest gradientem, ale poza tym gradientem nie ma nic. I się mogłoby wydawać, że jesteśmy na powierzchni, ale jesteśmy w zamku przecież, nie jesteśmy na powierzchni. A, tu trzeba było od rakiet się odbić, no właśnie. Tu trzeba było od rakiet się odbić. Ja bym dał jakieś cegły w tle? Bardzo chętnie bym widział podobne tło do tła, które użyłem w trzecim poziomie świata KP. A, dobra, ja tu też wolę przytankować. Nie! Dobra, tym razem się udało. To się chyba nie zawali. No nie. O! Tak jest! A tutaj już mamy checkpoint. No dobra, tutaj już jest punkt kontrolny. I mamy Fire Flowera. Fajnie jest mieć checkpointa tuż przed walką z Bowserem, ponieważ to już jest walka z Bowserem. I ten Bowser ma jedną taką nową rzecz. Mianowicie gracz nie wie, ile punktów zdrowia ma Bowser. W sensie ja wiem, ile punktów ma zdrowia, bo to jest stała wartość, tylko Mr. Mickey po prostu ukrył tę wartość. Ja nie będę wam spoilerował, ja wiem, ile on ma HP, ale nie chcę spoilerować. Jeśli ktoś pierwszy raz w to gra i nie wie, jak wygląda ten Bowser, to po prostu nie wie, jaka jest jego żywotność. Ale to nie jest trudny Bowser. I taka też drobna uwaga, może ten znak zapytania zrobić w innej stylistyce? Bo troszkę nie pasuje w całym czarnym kolorze. Ale klasyczny Bowser. Widzicie, jeszcze musimy go troszkę podmęczyć. No i udało się. Fajną rzeczą jest to, że kiedy Bowser jest pokonany, to zamiast tego znaku zapytania jest czaszka. Ale z drugiej strony, czy po prostu lepiej nie byłoby usunąć tych grafik? Jak jest Bowser pokonany, no to tylko to zostaje. Nie ma jakby samego licznika. Pomysł ciekawy. No i dobra, i też klasyczna cutscenka, gdzie Mario
własnymi nóżkami rozwala zamek. I to tyle, jeśli chodzi o ten świat pierwszy, może świat wprowadzający oraz mówiący nam w pewnym sensie, czego możemy się spodziewać w fangamie Better Worlds. Czego ja się mogę spodziewać? Mogę się spodziewać zręcznych momentów, może nie tyle momentów Kaizo, co chwil, gdzie potrzebujemy się od czegoś odbić, gdzie zręczność jest wymagana na bardzo wysokim poziomie, gdzie gracz może być zaskoczony czymś, że coś jest nieprzewidywalne. Tym się mogę spodziewać w sumie w następnych światach Mario Forever Better Worlds. Mam nadzieję, że Mr. Mickey będzie jak najlepiej i jak najszybciej tworzyć te światy, bo widać, że potencjał na pewno jest. W opisie daję linka nie tylko do kanału Mr. Mickiego, któremu bardzo dziękuję również za każde wsparcie, jak i oczywiście linka do pobrania Mario Forever Better Worlds. A więc bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego tygodnia całego i mam nadzieję, że widzimy się również na streamach. Dziękuję i do zobaczenia.